So e come big. Yes. Irish potatoes, unripe plantain, roasted chicken, just hot roasted chicken. Chiquitos, Irish potatoes, Irish roasted, everything na roast, roast. Wetin dey there? Look at the chicken. Look at the chicken. So some go dey plenty for inside. Put the plantain, the potatoes. Make you just dey do anyhow. All the potatoes done for up there, e no done. Time I dey clean that plantain, unripe plantain with the preparation for enter gbas gbos inside the oven, make e go dey gbas for inside. As e dey gbas for inside, na so e dey gbas. Ehen, na the style that say ma do the chopping chop. Yes, even the potato dey, I go make am kpa, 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 kpa. I go rock am, comot am, comot am, comot am. That water go dey comot when e dey roast, e go dey dry up. Because when that water dey there, for done e dey take time. So na where you go comot am, then e dey give you design. They say anything, make your own design. My own design this one dey do am. If you like, you copy this design because na food, how you fit cook your food, e go help you tomorrow. Ehen. If you no like, no copy. Go dey copy bad bad things, yeah? Go dey copy things wey dey no dey good for life. You see this one, you go pass. You no go fit copy say, well, ma I learn how to cook. Ma I learn how, ma I come for Queen Tai page, come dey look as wey e dey make e small small cooking. E dey do e small small. I'm not managing this cooking. I'm cooking real. So my people, if you dey come for my page, know say na real cooking. I don't pretend for cooking. I take my time to cook. Look as I dey take my time now. I dey go watch am, check am, taste am. Voila. Everybody go give you one. Yes, my people, as you see am, na so e dey.